Jornalista sira tenke servisu tuir étika jornalizmu, hodi fó informasaun ne'ebé loos no kredivel ba públiku. Padre Guilhermino da Silva hato'o mensajen ida-ne'e liga ho aniversáriu Televizaun Timor Post Streaming ba dala tolu, domingu loron 6 fulan Outubru tinan ne'e. Amu Parókia Santo António Motael ne'e hato'o parabéns ba média Televizaun Timor Post no husu ba jornalista Televizaun Timor Post atu kontinua fó informasaun ne'ebé loos no kredivel ba sosiedade timorense. Tanba tuir Padre Guilhermino, média nia papél maka atu haklaken informasaun ba públiku ne'ebé loos no responsabilidade. Ha'u-nia mensajen simples de'it, televizaun nia funsaun ne'e atu haklaken informasaun ne'ebé adekuadu, informasaun ne'ebé kredivel ba sosiedade iha ne'ebé televizaun ne'e eziste. Tanba ne'e ha'u-nia esperansa, ha'u hein katak Televizaun Timor Post nian ne'e bele hala'o funsaun atu fó informasaun ne'ebé klaru, adekuadu, kredivel ba iha sosiedade timorense ne'ebé bele asesu ka bele rona Televizaun Timor Post nian ida-ne'e. No ha'u mós hakarak hato'o parabéns, bele harii televizaun ne'e la'ós buat ne'ebé fasil, buat ne'ebé todan, iha nia prosesu ne'ebé naruk, i tanba ne'e ha'u fó parabéns i susesu liután atu iha oin bele sai televizaun ida ne'ebé sosiedade bele konfia no públiku hakarak atu aproveita no atu la'o tuir informasaun sira liuhusi kanál. Iha misa domingu loron 6 fulan Agostu tinan 2022, iha Igreja Motael, Padre Guilhermino mós apela ba jornalista Televizaun Timor Post nafatin kumpre étika jornalizmu bainhira hala'o servisu jornalístiku nian iha terrenu. Nafatin buka aprende no fó sai informasaun ne'ebé justu no kredivel, nune'e ba futuru Televizaun Timor Post sai média ne'ebé kualidade iha sosiedade Timor-Leste. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.